Kailian na isem kayo kadi ang mga anti-cashew wenno pag-amo a kasoy, amuyo kadi nga aduti maipapaaya benepisyo dayto iti salun-at. Pamilyar kayo kaditi lang ati kasoy, dito a prutas kat adaan ti kidney shape a bukal a nakakapet iti mismo a prutas. Bayat a pseudo-fruit tinalabaga wenno duyaw a prutas a kasla pears, dayto iti aktual a puon ti sabong. Agtubo ti cashew nut iti ruwar ti bunga iti ukis a nakakapet iti baba. Ada ti makasabidong alana ti ukis ti cashew, iso ang masapul ang maituno wenno maproseso ti cashew sakbay amakan. Kadawyan mat ang masarakan dagiti cashew sa Brazil, ngem ita nasaknak may mulmula kadagiti tropical countries kas iti India, Vietnam, Nigeria kan Pilipinas. Makunaan na sustansya dagiti akasoy gaputa naglaon dagiti healthy fats, protein, magnesium, copper, iron, zinc kan vitamin K. Mabali na makatulong matlaang ti panangan iti kastoy iti salun-at ti puso, panagtrabaho ti uteg kan salun-at iti tulang kan muscles. Amuyo kadi ang makan matlaang ti cashew apple? Makuna a juicy kan nasamid daytoy ngem addaan ti raman a naalsem. Nagduduma ti pakausaran ti kasoy ng runa iti tradisyonal a medisina. Mabali na makaagas ti ukis, bulong, cashew apple ken nutshell liquid. Babaan dagiti mabali nga aramatan daytoy kas anti-inflammatory, antibacterial ken antioxidant properties da. Ita, amuyon, barungal daw barungadan.